belasken sada bentuk perpadanan si konkret. Ya, jadi enda ipindo man banta perpadanan si konkret i bas jabuta, adi banci min, adi enggo sipadanken, enda min sidalanken. Ya, jadi bage nang akap kami enda pemindonna jenda. Jadi, kerna enda pe berbentuk aksi nina. Jadi, enda kai si ibelasken kita e, e ka min sidalanken i bas tengah-tengah jabunta. Aku lenga bo paham kal kai nge enda maksudna. Asa bancina setiap jabu i bas PJJ melasken sada bentuk perpadanan konkret, perpadanan janji, bage nge enda. Kai nge kita sijanjiken i bas jabunta guna ke depan enda, silakoken i bas jabunta. Ya, mungkin bas kita ninta, ya, mungkin mulai gundari enda ku depan enda, adi aku min si kulakoken teku doa pagi guna menopang doa i bas keluarga, teta bage. Jadi mungkin enda kuakap cakap kami enda ia si ipadanken kita i bas jabuta masing-masing. Ya, man bandu kam Bapak Juan, coba turikenndu sitik lebe ya. Uga kin enda arti dan makna pertanyaan enda. Ya, bujur Ketua. Jadi, diskusi kita yang B, perpadanan kai si atendu ipelimbaruindu i tengah-tengah jabundu. Asa bancina setiap jabu bas PJJ melasken sada bentuk perpadanan si konkret. Jadi di sini kalau yang bisa kutanggapi adalah janji kita. Janji kita di tengah-tengah keluarga kita. Ya, harapannya bahwa kita ini semua saling mengungkapkanlah dalam diskusi ini, sehingga janji ini yang real aja lah ibaratnya gitu. Kalau dari kami lah, ya kan, secara pribadi, ya, harapannya kami bisa lebih setia lah mengikuti kehendak Tuhan lah, karena secara manusia memang kita punya keterbatasan dan kita di sini diingatkan kembali kesetiaan ini memang butuh pengorbanan ya, dalam arti pengorbanan nggak hanya secara waktu, tapi materi juga gitu. Nah, jadi harapannya kalau aku sih, bagaimana kami lebih setia lagi melayani Tuhan, kami bisa lebih saling menguatkan di keluarga kami, sehingga dengan saling menguatkan, sehingga harapannya kami dalam satu keluarga bisa mendewasakan iman-iman setiap kamilah anggota keluarga. Itu harapan kami. Jadi nggak yang muluk-muluk harus seperti apa ya. Saling menguatkan, bisa lebih setia sehingga bisa mendewasakan iman percaya kita. Itu aja, Ketua. Bujur. Ya, bujur ning kami man Bapak Juan, apai denga kita si nurikenca kerna diskusita si nomor 2 enda. Tigan nande Atan, lit si menturiken tigan gelah lit kari luahndu berngi mulih kita PJJ enda nari. Ya. Bujur, Ketua. Ya, selamat ulang tahun lebe man Karo Kasih. Begi sora kami. Begi, begi, tigan. Ya. Panjang umur, sehat selalu ya, Karo. Oke. Amin. Perpadanan kai si atendu ipelimbaruindu i tengah-tengah jabundu, asa bancina setiap jabu melasken sada persada perpadanan si konkret. Ya, bujur. Adi akap kami, kerina kita bas jabu uga maka erjilena jabu e, ras uga maka kita lebih, uga gelarna, lebih kadi la ningku, lebih setia man Tuhan, bage enggo kak kerina sura-suranta. Cuman enda kadang kendalana, kan, ya, sebagai manusia, ya, la terluput dari kelemahan, la terluput dari, ya, malas terutama. Kami pe kadang, ya, asa lit kencang tah sitik latih, tah lit sitik, ya, kendala lah enggo malas bage, ah, minggu si reh pe lit nge PJJ, minggu si reh pe dancing, uga gelarna umpama berngi bage enggo latih, ah, pagi saja ertoto, pagi-pagi pe bage kadang, adi enggo buru-buru medak, tah terlambat medak, enggo bablas bage. Jadi enda me kuakap kerina nge kita lit sura-sura erlebih mehulina lah ras lebih setiana man Tuhan. Tapi perban, ya, bage ndai lit kendalana, perban kita, ya, manusia biasa, enda ndai kuakap. Cuman harapan kami, ya, bagenda tetap sipindo gegeh man Tuhan gelah setiap jabu-jabunta banci lebih tambah setia dan tambah lebih kita menenangkan hati Tuhan. Bagenda kak kami sitik. Ya, bujur Tigan. Jadi enggo berikan Tigan karena diskusita si pe enda ndai. Jadi apai denga kita si buat bagin i bas diskusita i bas berngi si sendah. Mungkin man bandu kam laki kami Bolang Kasih, ntah lit si menturinkenndu kerna diskusita enda banci turikenndu. Bujur, selamat malam man banta. Ya, maaf, tadi ngang masuk. Nah, jadi, bujur. Kuakap kerina kita tiap-tiap jabu enggo me lit siban acara ibadahta ngataken bujur ersembah man Dibata. Jadi, uga nina bas 1 Timotius 6, memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Jadi enggo me sikejap situhuna bahwa adi kita ertoto, ersembah, ngataken bujur man Dibata, sidat nge ulihna. Tapi bage gia i bas ogenta berngi enda, kai tekatta? Ya. Kai kita perpadanenta si ban mulihi man Tuhan? Enda menjadi perenungan ban banta. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Payo. La kin lit sura-surata untuk meningkatkan. Adi bas berngi enda kita diajak untuk meningkatkan. Uga kita ersembah muji Dibata. Lit sada pepatah ngatakenca, orang sibuk yang bisa mengatur waktu. Kalau bukan orang sibuk, tidak bisa mengatur waktu. E maka, Daniel ibanna telu kali ia sada wari ersembah man Tuhan. Em komitmenna. Buah komitmenna enda ndai, buah komitmen Daniel enda ndai telu kali sada wari ia ersembah man Dibata, maka isuruh Raja Nebukadnesar pe ia nembah patung si ban raja ndai, la ia nggit. Aminna Dibata si sembah kami e pe la nggit nampati kami, labo kami nggit nembah Dibata si nibahanndu e, raja, nina. Jadi tetap kekeh ia, tetap berprinsip bahwa Tuhan, adi Tuhan pe kin la nampati kami, ia tetap la nggit nembah Baal, la ia nggit nembah patung-patung si ban Raja Nebukadnesar. Enam sada komitmenna untuk meningkatkan uga iman percayana. Jadi, enam si harus si belajari. Labo muat dekahna, tapi dengan ketutusan, dengan kesungguhan, kita banci sitingkatken. Pagi-pagi enggo kita medak kerina banci si ban kita berdoa, ertoto ras anak jabuta. Ciger, bas ingan erdahin, i ja pe kita kerina, banci kang kita erban toto. Baca sada ayat saja bage me kin. Kataken bujur man Tuhan, gelah Dibata si masu-masu ayat e, gelah jadi ciken janah pergegeh man banta i bas kita ndalanisa. Gelah i bas lit pe perbeben e, la kita kalah, tapi tetap kita isampati Dibata, tetap kita jadi pemenang i bas perbeben e pe. MCT, moderator, bujur. Ya, bujur Laki. Jadi, i jenda pe enggo ituriken Laki uga contoh-contoh. Jadi, aksi si banci silakoken i bas jabu-jabunta, si banci siikutken. Jadi, endam ndai enggo piga-piga ituriken Laki enda. Jadi, bas si enda, lit denga nge kita si kerna buat bagin i bas diskusita si nomor 2 enda. Adi enggo siakap pas, gelah siendesken kari ku pembimbing. Gelah reh jelasna kari kai si ituriken pembimbingta i bas berngi si sendah. Ya, adi lit denga ateta erbelas, buka mekta, ngerana kita. Lanjut. Ya. Adi enggo siakap ndai kerna bahan diskusita, gundari enggo siakap payo, terusken me enda ku pembimbing, ope denga siendesken ku pembimbing, man bandu host kami, banci buatndu sada lagu, gelah rende kita guna muji Dibata. Sebentar ya, Bang. Ya, gundari man bandu kam pertua kami, ibereken kami waktu ras kesempaten. Shalom, man banta kerina. Sibegi sora kami, moderator? Begi, pertua, begi. Ya, bujur. Mejuah-juah man banta kerina, jemaat Kolose. Ya, i bas berngi si sendah, meriah siakap, maka i bas sisikapken kerna ogenta emkap i bas kitab Nehemia 10 ayat 28 seh 31, bage pe ras tema si enggo isikapken emkap keluarga si matuhi perentah Tuhan. Ibabai kami kita lebe ku bas kegeluhenta sehari-hari, kita selaku orang tua, kuga kelengna ateta nandangi anak jabunta, terlebih-lebih nandangi anakta. Maka sitahanken ribin tuas ncari pagi-pagi seh ku ben. Kai pemindon anak-anakta si penuhi. Nah, ya ipindona kerna mulai arah kebutuhen si utama, adi e bas persekolahen, sisikapken kerina. Bage pe di luar kebutuhen arah si utama, adi nakan pangan enggo sikapken, bage pe ras kebutuhen sekolah kerina sikapken. Nah, lit pe si la menjadi kebutuhen tah pe berupa mainen e pe si pala-palai sikapkenca gelah anakta ndai meriah ukurna. Nah, situkur adi sepedana, kin ndai situkur sepedana, adi enggo galang ia situkur motorna, tah pe situkur handphonena pe si mejile. Nah, tapi terbayang nge man banta, adi mulih kita i bas ncari nari, tah kai pe propensita, mulih kita ku rumah, sibuka labah, anakta sibuk ia ras dirina sendiri, tutupna kamarna, ia mungkin si erhandphone, tah si erinternet, tah si ergame lah ia. Labo diatena kita bapana si enggo mulih, ape si enggo ngalah erdahin mulih, labo lit sapaan arah anak tengah jabu. Nah, tentu kuga perasaanta. Nah, tentu perasaanta akan merasa sedih. Adi sibahan aksi, seumpama sibahan aksi, adi enggo nde situkur handphone anakta, gara-gara handphone ndai me ia lanai diatena kita. Adi sipindo handphone ndai, pasti ia jungut-jungut ras merawa man kita. Banci pe ia ngeluarken kata-kata si la ateta ngena. Nah, bagem kenyataan bangsa Israel enda. Bangsa Israel ipasu-pasu Tuhan, ibereken Tuhan keselamaten man bangsa Israel, tetapi ternyata bangsa Israel nadingken Tuhan. Nah, perban bangsa Israel nadingken Tuhan, makana Tuhan ingin memberikan arti man kalak Israel, maka iizinkenNa bangsa Israel italuken kalak bangsa Babilonia. Bahkan bangsa Israel enda diizinkan ditawan, artina ibaba ku negarana. Gelahna meteh bangsa Israel enda kuga ia adi nadingken Tuhan. Jadi, enggo ndai turiken tuan rumah, orang tua kami, kakak kami Karo Juan, tangkas, lugas, hampir enggo kerina kerna ogenta berngi si sendah enggo jelas banna kerina. Jadi, makana sitik-sitik nari ngenca ndai tambahi kami. Bage ka pe enggo ka ndai keri bas pembahasenta i bas diskusi, lit ndai dua, sada ndai diskusi, sada kerna aksi. Nah, enda memang berngi sendah agak cepat, artina i bas diskusi, karena diskusinta enda dipindo kerna aksi. Jadi adi aksi enda mungkin arah keluarga masing-masing. Nah, jadi masuk kita lebe ku bas kerna kai kin si menjadi oratenta i bas berngi sendah, i bas Nehemia 10 ndai, emkap i bas kitab Nehemia enda nuriken kerna kegeluhen bangsa Israel i Jerusalem. I bas e emkap i bas paksa pembuangen i Babel nari. Nah, jadi i teruh kepemimpinen Nehemia si iangkat menjadi gubernur i bas paksa bangsa Israel enda mulihken, diizinkan kembali ke Jerusalem untuk membangun kembali peradaban bangsa Israel, diberikan, diizinkan. Kenca ia enggo piga-piga dekah ia itawan i negeri Babilonia. Jadi i bas masa dilakoken kembali untuk membangun tembok, artina tembok Israel dibangun si enggo porak-poranda i bas masa ia ijajah, i bas masa ia i tanah pembuangen. Nah, jadi i bas masa-masa pembuangen enda, maka bangsa Israel enggo ringan i bas kuta, gundari enggo ia mulihken i bas tanah pembuangen nari. Maka i jenda si pemena bulan si pepituken, kerina kalak Israel pulung i Jerusalem. Nah, jadi i bas si enda ndai maka sidah ipindoken man Esra, e maka sekalak imam dingen ahli undang-undang, si bereken Tuhan man Israel arah Musa ngogeken undang-undang. I bas bulan e ka, i bas wari pe-24-ken, bangsa Israel pulung lako erpuasa guna ncidahken ate ceda erkiteken dosa-dosa ras dosa-dosa si enggo ibahan nini-nini janah ersembah man Tuhan Dibata. Jadi, enggo merenungi, enggo mengevaluasi, kenca enggo ibacaken kerna Kata Dibata, ras enggo ilakoken alu erpuasa, ras enggo irenungi, em perbahanen nini-ninina ndube i ja enggo nimpang nandangi Kata Dibata, enggo nimpang terhadap undang-undang Dibata. Jadi, perbaikan dalam cara. Nah, kenca si e bangsa Israel erbahan perpadan, artina di bahasa Indonesia erbahan perjanjian. Perjanjian e me tanda-tanda arah Nehemia nari selaku gubernur, i bas ia memimpin bangsa Israel. Enda me si ilakukenna i bas ia kembali mbereken diri man Tuhan, nggelahna ia kembali mematuhi undang-undang si enggo ibereken arah Musa. Jadi, isi perpadanen enda seh luar biasana, e mekap isi perpadanen Israel si bas PJJ-nta i bas berngi sendah, e mekap bangsa Israel, imam-imam, kalak Lewi, pengawal rumah pertoton, pemain musik rumah pertoton, si erdalin i bas rumah pertoton ersumpah maka nggeluh sue ras undang-undang Dibata si ibereken arah Musa. Kasa kai si iperentahken Tuhan, e me Tuhan si sembah kalak Israel, ipatuhi kalak Israel. Kasa kai undang-undang ras peraturen Tuhan idalanken kalak Israel. Konsekuensina, adi la ilakoken kalak Israel si enda kerina, maka kena sumpah kalak Israel. Bagem mbagesna perpadanen enda si ilakoken bangsa Israel. Jadi, sebagai wujud kepatuhen nandangi undang-undang Dibata, erpalasken PJJ-nta i bas berngi si sendah, lit dua si lakoken bangsa Israel si utama kal, e mekap, kalak Israel radu ras ndeharana bage pe kerina anak-anak si enggo ngasup ngantusisa, nirangken dirina i bas bangsa-bangsa si deban nari si ringan i bas negeri i ja bangsa Israel tading. Artina la ia simpon ras bangsa si deban si ringan i bas negeri Israel. Endam si pertama ilakokenna untuk menjaga kemurnian bangsa Israel. La ia nggit si buaten nandangi, artina la ia nggit kawin campur bage, adi labo ras kalak Israel la ia nggit sibuaten. Bage me ia sini ilakoken kalak Israel enda ndai. Si peduaken, erpadan menjaga kebadian wari Sabat. Wari Sabat si badia, wari-wari si badia si deban ras tahun Sabat. Adi lit bangsa si deban si maba gandum ntah pe barang-barang si deban, janah idayakenna atena man kami tupung wari Sabat, ntah pe tupung wari-wari si badia si deban, la itukur kami, tep-tep tahun si pepituken la isuani kami taneh kami, janah isasapken kami kerina utang kalak. Bagem si peduaken ibahanna perpadanenna nandangi bangsa Israel, nandangi Dibata. Jadi, adi siukur-ukuri, ya, tuhu-tuhu mbages kal. Artina, untuk ndalanken perpadanen e, tuhu-tuhu hal yang sulit, tapi e menjadi komitmen bangsa Israel enda ndai i bas ia enggo mulih i bas taneh pembuangen nari. Jadi, bagi sini isuratken i bas buku renungen PJJ-nta, maka lit piga-piga dampar si erbanca bangsa Israel ipelimbarui perpadanen man Dibata. Si pemena erkiteken lit kesadaren i bas dirina kerna perbahanen-perbahanen si la mehuli si erbanca bangsana ibuang ke Babilonia. Kesadaren mulai tumbuh, mulai igejapken kin, mulai irasaken, emkap dari perjalanan hidup. E maka si peduaken enggo tuhu-tuhu igejapken keleng ate Dibata si mbelin arah si pertama pembebasen i bas pembuangen i Babilonia nari. Si peduaken pengarak-ngarak Dibata i bas bangsa e mulih ku kutana. Si peteluken ras pengkawali Dibata i bas proses pembangunen Terlempar, Ketua. Terlempar, ya. Ya, kita tunggulah sebentar. Tunggu dulu aja, Ketua. Oh, iya. Iya, gangguan sinyal dari sitik. Tabi, lit gangguan sinyal sitik. Ya, lanjut. Enggo sibegi suara kami, moderator? Enggo, enggo, Pertua. Oke. Ya. Jadi, pembaharuan perjanjian enda mbelin ngaruhna ku bas hubungen ras Dibata, bage pe hubungen ras manusia, bage pe ras alam sekitarna. Jadi, bage me hasil si banci ialoken bangsa Israel kenca ia enggo ngelakoken perpadanen tah pe perjanjian memperbaharui, iperbaharuina, kuga kin ia harus mulihken guna hanya mengikuti perintah-perintah Dibata si enggo iberekenna arah Musa ndube. Enda me si ilakokenna nandangi bangsa Israel i bas kepemimpinen Nehemia enda ndai. Makana adi sitarik ku bas kegeluhenta i bas masa gendari, maka ibabai kami kita ku bas sada contoh penelitian seorang profesor i Amerika meneliti dua keluarga, dua keluarga. I ja keluarga si pertama emkap si gelarna McJukes. McJukes enda ia memilih menjadi seorang ateis. Jadi ia menentang Tuhan, tidak percaya terhadap Tuhan. Jadi kenca iteliti ia sekitar 255 tahun, 255 tahun keturunenna, nah, maka idat me keturunen McJukes enda ndai 300 orang mati sebagai pengemis. Em keturunenna. Enca selanjutna 150 orang menjadi penjahat. Ras tujuh orang di antaranya adalah pembunuh. Selanjutna tercatat 100 orang terkena sebagai pemabuk dan lebih dari setengah keturunannya sebagai perempuan adalah pelacur. Enda me keturunen seorang McJukes ndai, seorang si memilih menjadi seorang ateis tah pe menentang Dibata. E makana si peduaken banci ka sinen ka arah kegeluhen Jonathan Edward. Jonathan Edward enda seorang Kristen yang cinta Tuhan dan setia. Hidup pada tahun yang sama dengan McJukes ndai. Tapi berbeda, Jonathan Edwards tekun belajar dan berkarya untuk kemuliaan nama Tuhan. Selain fasih banyak bahasa, ia juga gigih memberitakan Injil. Jadi enca enggo iteliti ka, maka Jonathan Edward ndai menikah dengan wanita muda yang saleh dari tahun 1994, keturunannya 295 orang lulusan kuliah, artina S1. 13 orang di antaranya menjadi rektor. Tiga orang dipilih sebagai senator Amerika. Tiga orang sebagai gubernur negara bagian. Ras 30 orang menjadi hakim, ras 100 orang menjadi pengacara, ras 100 orang menjadi misionaris, pengkhotbah dan menulis buku terkenal. 80 orang bekerja di kantor pemerintahan, 75 orang menjadi perwira angkatan bersenjata, 65 orang menjadi profesor, tiga orang menjadi wali kota di kota-kota besar, dan satu orang menjadi pengawas keuangan di Departemen Keuangan Pemerintah, dan satu orang menjadi wakil presiden Amerika. Jadi, enda iogeken kami, tentuna kita kerina mengharapken maka tinusurta pagi ateta min jadi kalak si mehuli. Makana i bas kegeluhenta banci enda merefleksikenca siapai kita. Bagi dua ndai orang si memilih, sada menjadi ateis, ras sada menjadi orang yang berkarya, orang yang mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. Jadi, enggo banci kari sibuat renungenna kerna kisah si ilakoken Nehemia i bas berngi sendah, e pe bage me ia atena nggelah min bangsa Israel enda kembali kepada Tuhan ras tinusurna pe tentu menjadi orang-orang yang tetap mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenna. Nah, jadi arah PJJ-nta minggu enda, e me keluarga si matuhi perintah Tuhan, iarapken segelah kita ras isi jabunta, bapa, nande, anak, ndalanken perintah Tuhan guna e perlu terus radu siingeten ras siajar-ajaren i tengah jabu, gelah i tengah kesibuken ntah pe perbeben nggeluh, kita ras isi jabunta tetap nginget ras nggejapken keleng ate Dibata. Seh maka tetap lit waktuta nembah ertoto, muji Dibata, bage pe ngoge ras ngorati Kata Dibata si jadi palas kegeluhenta, subuk i tengah-tengah jabu bage pe radu ras perpulungen Tuhan secara perpulungen Tuhan secara sektor, kategorial bage pe runggun. Ras pe terus-menerus sikembangken i tengah-tengah jabunta sikap saling peduli, saling terbuka, menghargai geluh alu bage tetap enteguh kinirsadan i bas jabu guna nehi sura-sura ni Dibata i tengah-tengah doni enda. Terpuji gelar Tuhan, enda me si banci tambahken kami, Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur Pertua, si enggo ngerangkum bahan renungenta i bas PJJ-ta i bas berngi si sendah, keluarga si matuhi perintah Tuhan, tetap kita ndalanken perintah Tuhan, kerna sigejapken keleng ate Dibata tetap lit i bas tengah-tengah jabunta. Jadi, gundari seh kita ku persembahan. Bagi biasana persembahanta dua kali, dung kenca kari persembahan, silanjutken kari ku doa syafaat. Kerna doa syafaat enggo seh man bandu, Pertua? Enggo, seh. Lit denga si mentambahan kerna doa syafaat secara pribadi kita? Andi lanai lit, man bandu host kami, banci buatndu lagu persembahanta. Genduari seh kita ku doa syafaat, man bandu kam pertua kami, enggo banci ibenakenndu. Mari sipersada ukurta gelah radu ras kita i bas doa syafaat, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu, o Jahwe Dibata kami, i ja Bapa i bas berngi sendah, enggo ipimpinndu kami i bas mengikuti PJJ, ras enggo erdalin alu mehuli. Mindo kal kami Tuhan, kata si enggo iorati kami, enda banci jadi sada gelemen i bas kami, ndalani wari-wari kami, terlebih-lebih kuga kami harus nggeluh erkiniteken man Tuhan i bas keluarga kami masing-masing. Bapa, ertoto kami nandangi tuan rumah i bas berngi sendah, orang tua kami, kaka kami Karo Juan Pandia. Bapa, la terligen matandu natap orang tua kami enda. Erpengendes kami, Bapa, Kam si masu-masu kesehaten orang tua kami enda. Gelah arah kesehaten si ialokenna Tuhan, banci ia beraktivitas bagi biasana, terlebih-lebih pe banci ka ia mengikuti kegiaten-kegiaten i bas kiniteken, i bas persadan kami, i bas Rumah Pertoton Tuhan. Bage ka pe Bapa, kerna anak-anak kerinana, enda pe Bapa ertoto kami, i ja pe ia tading. Kerna anak-anak enda pe Bapa, Tuhan si masu-masu i bas kerina kesehatenna, bage pe i bas pendahin ras pencarinna. Gelah arah pemasu-masun Tuhan, banci ialokenna hasil si lebih terulin, ras arah hasil enda pe ia, banci ia reh gegehna i bas jabu, ekonomi yang kuat, bage ka pe ia banci guna nehken persembahen si terulin nandangi Tuhan. Ras ertoto pe kami nandangi keluarga-keluarga anak-anak orang tua kami enda. Gelahna Bapa, ia pe banci tetap ncikep jabuna, reh teguhna, ras erbahan perpadanen man Tuhan, guna erbahan si mehuli nandangi orang tua. Bapa, terlebih-lebih ka pe ertoto kami, kerna kempu si enggo ipelimikenndu i ja persekolahen. Tuhan si masu-masu tumbuh kembangna, i bas persekolahenna pe Tuhan si masu-masu, gelah kerina pe kempu-kempu enda sehat-sehat me, rajin ia i bas sekolahna, ras seh ka pagi masana, i bas aloken ka kelulusenna, bage ka pe kenca ia mbelin, banci ipujina, saksikenna kerna Tuhan i bas kegeluhenna. Bapa, endesken kami keluarga Karo Juan ku bas tan Tuhan saja, i bas pemeliaran Tuhan saja. E maka ertoto ka pe kami, Bapa, kerna tuan rumah PJJ kami minggu depan. Emkap kekelengen kami, keluarga Nande Dora. Enda pe Tuhan si masu-masu kesehaten, bage pe Tuhan si masu-masu persikapenna, gelahna i bas PJJ kari, Bapa, banci ia nuriken penggejapenna ras ngalo-ngalo jemaat Tuhan i bas PJJ kami. Rikut pe ras pembimbing, emkap serayan Tuhan diaken kami, diaken Jumiana beru Sitepu. Enda pe Tuhan si masu-masu persikapen diaken kami enda, gelah i bas PJJ kari, banci ia menaburkan firman man kami, alu mehuli ras banci ka terpuji gelar Tuhan. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe inget kami kerna kekelengen kami si nisangana sakit, emkap anak kami Cia beru Tarigan i bas proses kemoterapi. Bapa, dudurkenndu tanNdu si melias, Tuhan, gelah arah proses kemoterapi enda, anak kami enda banci ngaloken kesembuhen si rehna i bas Tuhan nari. Bage ka pe ertoto kami nandangi serayanNdu, Tuhan, si sangana irawat i rumah sakit, diaken Erniwati beru Ginting. E pe Bapa, Kam si masu-masusa tambar ras tindakan medis si lakoken nandangi serayanNdu enda. Gelahna lanai ndekahsa banci ialokenna kesehaten ras banci ka mulih ku rumah, terlebih-lebih banci ka ia melayani jemaat Tuhan. Toto ka pe Bapa kami nandangi kekelengen kami si paksa gundari sangana pemulihen kesehatan, Pertua Emeritus Laki Aldi i bas kesehatan mata, bage ka pe kekelengen kami naras Bapa Ripel, bage ka pe nandangi orang tua kami Bapa Rina Kacaribu tah pe Bolang Bela, bage ka pe nandangi kekelengen kami Bapa Yohana Tarigan, ras bage ka pe nandangi kekelengen kami Bapa Apriani Barus, nandangi kelima kekelengen kami enda Bapa, si ia irawat i rumah. Tuhan si masu-masu, tambar si nipakeken nandangi kekelengen kami enda. Gelah arah pemasu-masun Tuhan, kekelengen kami enda banci ngaloken kesembuhen, ras banci ka ia beraktivitas bagi biasana. Bage pe Bapa, ertoto kami bas paksa enda, emkap nandangi panitia perluasan lahan parkir ras pembangunan gereja kami. Enda Tuhan Kam si erdahin ras panitia enda, gelah panitia enda pe ergiah-giah banci mereken sada karya guna nehken tanggung jawabna sebagai panitia ngelitken perluasen lahan parkir bage pe pembangunan gereja. Gelah arah e Bapa, banci kami alu nyaman, banci kami alu nyaman untuk memuji ras memuliaken gelar Tuhan i bas kegiatan kami, i bas gereja kami. Bujur Bapa, ertoto pe kami secara khusus nandangi jemaat Kolose, gelah namin Bapa, Kam si masu-masu kerina kesehaten kami, si hadir ras si la hadir i bas PJJ kami berngi sendah. Bage pe Tuhan si masu-masu, kerna pendahin ras pencarin kami kerinana. Gelah arah pemasu-masun Tuhan, banci ialoken kami ulihna lebih turulin ku lebe wari enda. Endesken kami kerina pe perpulungen jemaat Kolose, gelah i bas PJJ kami berikutna, Tuhan ikut erdahin, si ngiahken, gelah banci radu ras kami guna muji gelarNdu ras ngorati kataNdu i bas PJJ kami. Bapa, sada bagin ndai enggo ka iendesken kami persembahen kami, Bapa. Enda pe Bapa, Kam si masu-masusa, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken guna menopang pelayanen, bage pe i tingkat sektor PJJ Kolose, bage pe seh ku runggun kami. Bage ka pe Tuhan tetap si masu-masu kami kerina si enggo nehken persembahen kami, gelahna ku lebe wari enda banci kami terulin guna nehken persembahen kami man Tuhan. Bapa, adi kentisik nari kami sirang i bas perjumpan kami, i bas PJJ kami enda, ras kentisik nari pe enggo menjadi istirahat kami i bas pertunduh kami berngi enda, Tuhan si masu-masu, gelahna i bas wari pepagi, ipemedakken Tuhan kami kerinana lit i bas mejuah-juah, la lit kai pe si kurang. Ras banci ka iumputi kami ka, idahiken kami ka aktivitas kami, dahin-dahin kami bagi si enggo iaturken. Bapa, mbue denga si harus ipindo kami, tapi i bas e kerina ngaku kami, Bapa, mbue kal salah ras dosa si lakoken kami. E maka mekuah atendu, Bapa, sesapkenndulah dosa-dosa kami, gelah tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Endam rangkean doa syafaat kami, Bapa, reh kami i bas sada gelar, Yesus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kita ertoto, mari sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, sikataken bujur man Tuhan. PJJ kita i bas berngi si sendah erdalan alu mehuli. Bujur kami man bandu kam pertua kami, si enggo nabur firman i bas berngi si sendah, bage ka pe bujur ning kami man bandu kam tuan rumah, bage ka pe host. Jadi, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, sehat-sehat kita, ula kita lit si bangger-bangger. Jadi, endam kata kami arah pengurus PJJ man banta kerina.